üzerimize düşeni yapalım ifadelerine. Buna ek olarak tabii biz son 2 yıl şampiyonuz. İstemediğimiz bir kupa maçıyla başladık. Çok üzgünüz. Ama yine de iyi başladık. İşte şanssızlıktan aldığı yanlış kaybettik. Bizim için önemli olan sadece bu maçı odaklanmak. Biz işte Avrupa'nın önemli bir futbol ülkesi. Bunu unutmamak gerekir. Bunun için konsantrasyonumuzu arttırmamız gerekiyor ifadelerini kullandık. Bir taraftan da oyunculara bakıyorum. Mesafe biraz uzak tabii. Güneşe karşı olduğu için maçı kol noktaya ediyorum. Bu tarz oraya bekliyorum. Yunus Akgün, Icardi. Böyle devam eden Davinson Sanchez'in şu an takımla beraber çalışmalarını buradan gözlemleyebiliyoruz. Abdülkerim'in de cezası vardı. O da yenecek mücadelede bulamayacak. Ama o da şu an gördüğüm kadarıyla takımla beraber çalışmalarına devam ediyor. Alt taraftan Icardi'yi görüyorum. Diğer tarafta da Kerem Demirbay var ve İşi Başvaylı. Geçtiğimiz hafta Frankfurt karşılaşması Kiremin sahibiyle İşi Başvaylı bir koşuyla başladı. Daha sonrasında da eşit pas çalışmasının ardından aktif antrenmanla geçecek. Temsilcimiz Galatasaray Kahramanları'nın da açıklamaları vardı. Antrenmanla ilgili basın toplantısı düzenlemişti. Uzun bir basın toplantısı. Bu yaklaşık saatte 16.30 gösterdiğine başlamıştı. Yarım saat 5 dakika yazan bir basın toplantısı gerçekleştirmişti. Pilot ikinci maçında Şampiyonlar Ligi'ni garanti hem futbolumuzda hem de sporumuzda taraftarımızı mutlu edip şampiyonlar yapmasını bu sene yaşatmak istiyoruz. Elimizden geldiği kadar güzel oynarız ve hak ettiğimiz gerçeği Şampiyonlar Ligi'nde yapmalıyız. Normal maça hazırlanır maçı önemli değil. İlk maçlarında daha çok sağ bek oynarken bile her an pozisyon değişikliği olabilir. Her maç aynı şekilde hazırlanıyorum. Bu maçta 90 dakika belki daha farklı bir yerde oynayacağım ama kalmadığım bir pozisyon değil ifadelerini kullanmıştı. Buna ek olarak son maçtan bir yana birkaç gün geçip dışarıdan o maçı takip etmek zor. Takım arkadaşlarıma yardım etmek istedim ama kırmızı kart cezası nedeniyle yalnız olamadım. Takımıma daha çok yardım etmek istiyorum. Kendi koyduğum özel hedeflerimizde kılık geçeriz bunları aslında basın toplantısı şu ifadeler çok sık kullanıldı. Hem Kaan hem tarafı hem Sırıklı Okan Buruk taraflarımızdan sabır bekliyoruz ifadelerini kullandı. Spor Karşı Başkan Vekili İbrahim Akbol da bundan yaklaşık 5 dakika önce taraflarımızdan sabır bekliyoruz ve ait olduğumuz yere gideceğiz ifadelerini kullanmıştı. Okan Hoca'nın açıklamaları vardı. Sabırlı olmamız gerekiyor. Maç başladı hemen 2 gol atmamıza gerek yok. Tabii ki olursa hayır diyemem. Maça kazanıp üstüne çıkmak istiyoruz. Bak stres yapmadan taraftarlarımızdan da bunu isteyeceği ifadelerini kullanmıştı. İlk maça da değindi Okan Hoca. Rövanş sahamızda daha avantajlı skorla buraya gelmek isterdik. Galatasaray'ın hedefi her zaman maçı kazanmak. Yarın da aynı mücadeleyi yapacağız. Yarın skor önemli. Güzel takıma karşı kazanmak için yaptık. Yarın da aynı mücadeleyi aynı yapıda oynayacağız. Ve iki maçta önce sahada ihtiyacımız var. Hem bizim hem taraftarımızın. Tutkumuz, konsantrasyonumuz çok yüksek. Oyuncularımız taraftarımız dediğimiz için Şampiyonlar Ligi'nde olmak çok önemli. Bunun zevkini aldık ifadelerini kullanmıştı. Aslında dediğimiz gibi yayın başında ifade etmiştik. Ana metin olarak hem Kaan Ayhan hem güzel maç oldu. Galatasaray Spor Kulübü Spor Başkan Başkan Vekili hem de Okan Buruk sık sık taraftarlardan sabır beklediğini ve yarınki bu saldırıda netice ulaşacağını ifade etmişti. Bu dakika itibariyle de Anadolu'da gelen herkes maça geliyorsa gerçekten Galatasaray'ı desteklemek için geliyor. Yani Galatasaray'da olmak var, Galatasaray'ı desteklemek var. Yani bu ikisi farklı şeyler. O yüzden orada da Galatasaray'ı çok önemli şekilde destekleyen bir taraftarımız var. Onların gücüyle, onlarla birlikte bizim de oyunumuz gücümüzü artırır. Yani ortaya koyacağız. Dediğim gibi yani sabırlı olmak lazım, gerek sakin olmak lazım. Özgüven lazım yani rahat olmamız lazım. Zaten ilk maçta da yani istediğimde çok rahat pozisyona girebiliriz gördük. Ve gol beklentimize baktığımızda çok yüksek ama rakibimize çok fazla pozisyon verdik. O yüzden daha iyi savunma yapacağız. Bizim de daha iyi işler, daha iyi yapacağız. İnşallah bunu geçeceğiz. Yani biz aşağı yukarı buna 2 senedir alıştık. Yani her sezon başı, geçen sezon başı da aynıydı. Ondan önceki sezon başı da yani bu dönem bizim için daha zor geçen bir dönem. Özellikle eleştirinin olduğu, en çok eleştirinin olduğu dönemler Galatasaray takımı hep oluyor. Bunu da kabul etmek lazım. Yani bu 2 senede nasıl buna cevap vermiştik. Yine aynı şekilde cevap vereceğiz. O zaman bu konuda bir iyi günler. Kafamızda harcadığımız zaman dünyada harcadığımız zamanı beklemedik. Ben son dönemde Okan Hoca'yla Galatasaray'ın kafasının çok renkli olduğuna inanıyorum. Okan Hoca basın toplantılarında bence güzel bir cümle ifade etti. Taraftarın ve oyuncuların buluştuğu yer organik söyledi. O zaman o sosyal medyaya çok fazla kulak atmayacaksınız demektir. Çünkü doğal olmayan ihtiyaçların hakkını mümkün değil. Sosyal medyanın gerçek doğal olmayan ihtiyaçların hakkını mümkün değil. Ama Galatasaray'ın bir silkelenmeye ihtiyacı var. Acilen. Yani Okan Hoca ne kadar kabul etmese de camiadaki şu mutsuz tavrı oyuncuların da işte fırsat. Şöyle bir maç. Neden? Asya'da bir kopta numarada atış getirindeydi. Atış getirmeyi sona ererken son 15 saniye kalmıştı. Komutanımız şöyle yaptı. 15 saniyemiz kaldı. Bir sefer kalmıştı. Ama diğer komutanımız durmadı. Daha 15 saniyemiz var dedi. Size aynı oldu. Size 15 saniyeydi ama 15 saniyemiz kaldı dedi bile. Bir de daha 15 saniyemiz var dedi. Galatasaray içinde şöyle bir fırsat var. Milli Eğitim'e başlamışsın. Şampiyonlar Ligi'nin ertesindesin. Böylelikle silah pozisyonunu aldığın anda daha çok 15 saniyen var demektir. Bunu yapmak için de bence biraz Okan Hoca'nın şu anki hareketini birlikte. Bence de hep bir de esin rolü gördüm. Son dönemde o... Şimdi şöyle Beşiktaş maçını tabii çok geride kaldı. Aslında konuşmak istemem ama geçen sezonun şampiyonu da geçen sezonun kupa kaldıran takımı Beşiktaş. Yani aslında ben biraz şeyinden bakıyorum. O geçen sezonun kupası. Bu sezon aslında Hatay maçıyla birlikte başladı bizim için. O yüzden de yani biz tabii sen maçında istediğimiz skora ulaşamadık. Ama bu platformda bu seviyede dediğim gibi beklentileri tabii gitmemiz zor yükseklere kaldırdık ama olabilecek şeyler. İnşallah olmaz. Benim için de açıkçası takım arkadaşlarım için de geçerlidir inşallah. Yarın belki de sezonun şimdiden yani sezon daha benim dediğim gibi yeni başlamasına rağmen belki en önemli maçına çıkacağız. Burada inşallah bizim takım arkadaşlarım da biliyordur, anlamıştır. Ona göre de yarın cevabını sahada veririz. Hocam öncelikle benim için olsanız. Tüm sonuçlarımızda ve anla birlikte Kovar Kırmızı Süresi sizin bir şeylik var. Galibiyet depoları peş peşe kırıldı. Çok büyük başarılar elde var. Bunun yanında Kopenhag, Sparta, Fenerbahçe maçı, Beşiktaş maçı ve yaz boşluk platformunun ilk maç. Son dönemde en büyük maçlarla yaşıyoruz. En önemli çok insanın tatmin edici gidiyor. Siz bunu bir iletişim yaptınız mı? İkinci orta iletişimde, yani pozisyonunuzda, kırmızı iletişimde. Planlamanızı yapmıştıkça olacak acaba? Bunun yanında size konuştuk. O anlattığınız insanların aklına acaba ne tabir ettikleri akıllara gelirdi. Son dönemde sizi geldi görüyoruz gibi. Acaba siz üzerinize bir baskı hissediyor musunuz? Allah gelirse. Nasılsınız hocam? Tıraş oldum o yüzden diyor musunuz? Evet. Dedim akşam. Doğayı bir açıkladım. Sevgili başarı sözüm başladı. Ufaklı söyledik şey yapıyorum. Yani belki 5 maç saydınız. Geçen seneden bir de deplasmanda oynadığımız Hatay maçını sayarsak 6 bin mağlubiyetimiz oldu. Bu maçların içerisinde. O yüzden yani 17 maç üst üste kazanan takım başarısı diyorsunuz. Şampiyon olmuş sene, üst üste takım 14 maç verilirse 17 maç 20 sene. Onun yanında Şampiyonlar Ligi performansı, yani Manchester United 4. olduğu grupta ikinci olarak Avrupa'ya gitmiş takım başarısı diyorsanız tabii ki ya Manchester City tutmanız lazım. Ya da yani Real
tutmanız lazım. Yani veya ülkelerde tutmanız lazım. Bu yüzden yani tabii ki kaybedilen her maç farklı bir hikaye. Buradan hep bir şeyler çıkartıyor. Benim de söyleyeyim, başta söyleyeyim. Hatalarımız oluyor, yanlışlarımız oluyor, eleştiriler oluyor. Bunlar doğru. Ama yani bir yandan da küme istiyorsunuz, onu da biliyorum. Yani biz Bayern Münih karşısına çıktığımızda 11 kişiyle savunma yapalım. Manchester United karşısına gittiğimizde 11 kişiyle savunma yapalım. 3 orta saha, 5 defans. Yani genel daha gelmeden bir şey okudum. Mesela parayla Torreira'nın yanında bir tane de 8 numara lazım dediler. Zaten 12 kişi oluyor zaten. 12 kişi. Yani ne oynadığımız sistemi bilen var. Ne yapmak istediğimizi bilen var. Tabii ki kazanma kaybetme var. Ama geçen sene özellikle baktığımızda hem oyun satışı yapmışız takımın
Bunlar çok iyi. Kapalı ya. Kendi dönüyor. Ah, duvara boyadım. Yok daha hafif. Durdur bir de. Durdur ha. Ulan ne durdurun ya. Devam. Çekil. Tam yeni kalmış zaten. Yarın da bu videoları yaparız. Ne yaparsın? İyi. Ha, hazırlık aşaması. Çünkü daha kurtlar var. Kırısız şey yapacağım. Hayır, açalı kadar yolu bilmiyordum. En başındaki fotoğrafları çektin değil mi? Evet. Dolapları boyamadan önce. Oraları bezle sesini çıkar. Süper oldu lan. Var mı kaçırdığım gördüğünüz? Şuraya bir kat atalım oraya.